Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó murubbi ól? Acá gorí bála asó. Ki hoitám, ó Allah, Allar gozob. Duniyar golot kam zedún asé, dekí de bekkún kemor maze. Eçé eén honó golot kam baki nái, kemor maze no ódde. Zena óite cúru gorí, dalali óite cúru gorí, kidnap gora óite cúru gorí, eçé traibelet biyar óite cúru gorí, golot kamor sáñt de óite cúru gorí, ki ar hodún hoitám. Nam no zani de endilla uddá honódin no fúni, endilla golti uddá eçé kemor maze gorédde dehá zar. Toi añára eçé Bangladecor maze aiccí kiyólla, ar gorír ki? Añára ki gorá foittó, añára gorír ki? Ó Allah, hoilé de hotá beci zaiboi, kissú báiyaindor muúntu ducmoni zaiboi. Iín ki hoibár no báiyain? Iín nizor átor hamani. Tuáñrar de añár átor hamani. Allaye insánor uore súna gane gozob de no fara. Iín añárar goltir zoriya, añárar guná sobobor zoriya, añára golot rasta bái solonor zoriya. Allar nam forai félaiyi, dehó de ni kemor maze. Raite dine 24 gónta tosbí sóraile mosolla boiyóre dua, Allar hañsé dua gorá foittó de, kissú gorí no faille komse kom. Buijjó né? Yá hé no tará. Kéla dula loi fori roiyé. Bol kéla zogói na, mari. Óra Yurop, Amerikar modde héndilla hédun manúic no. Bol kéla. Aró oinno oinno kéla. Iín bout dhoilla tomacá ókkol, ki hoitám, te eçé keéngorí Allar rahámot aibó bazi ókkol, Allar gozob no óiyore. Eçé añára ki hoitám, añára dua goillé ki hoijjum eçé? Hé? Tuáñra dua yó goríba, golot ham ó gorát táiba. Te iín hoilé de hotá beci hoó riya. Baki mol tará hoibó né, mottú yián hoitó mone no hoór. Hoilé nize hóraf ói zaiyum bi baral, tar baade yó nize golot, onora golot goródde yián ehsas no óibo. Onorattú iín goltir ehsas onsa. Allah insánore iín sobob de de, sobob cíka de. Iín kella aiyér, iín gozob iín kella ór. Iín onorattú buzí fara foribó. Buijjó né? Iín beci dhoóñr dhoóñr golot ókkol eçé kemor maze ór. Etolla Allattú bordac no ói, Allaye bordac no gorí iín onorar uore zalem ókkol musollot gorí diyé de. Hotá buijjó né? Yián te añárar brother Mister Abu Majid sáb de asé. Bilak cúru goijjé de yá. Bilak cúru goijjé de, ibá hon hísafe bilak cúru goilló? 2 minit 26 sekend ekkán killuk bát fúniyaré. Taajjub laiggé, híbar bafma moijjíl de hídin ibá endilla bilak cúru goijjíl né, ibáre ekká sóng gorí hoitó hoó sai. Ze bilak cúru goijjé, ze hañda uwá hañder, ibár bafma moijjé de yá, buzí dóngor mazé. Hédin ibá endilla gorí hañdil né, ekká fusá loicó. Tóile dui nombor mazé aññí ekkán wakiya hoói onoráre, gom gorí fúno. Halla, kiyólla bilak goródde híyan ehón buzí faribá yá. Ekmatro Rosúle Pak sallallahu alaihi wasallame fordar mutalek de asé kútba der Mosjide Nobowi Córifor mazé. Tóile uggúa Yohúdir sóol sóra de maiyafuaye dewaror mazé de han lagai diyaré Allar Rosúl sallallahu alaihi wasallame ki hotá hoódde buli hoói fúni táikki. Rosúle Pak sallallahu alaihi wasallame fordar mutalek hádis ín fúnai dedde ummotoré, kútba dedde. E kútbare Yohúdir sóol sóroiya maiyafua híbaye sáf gorí fúinni. Tóu arek din Rosúle Pak sallallahu alaihi wasallame ozu banar, Yohúdir maiyafua híba aiyaré Allar Rosúl sallallahu alaihi wasallamor muúntu thíyaiyé. Thíyaiyé de asé, sotor deháiyaré thíyaiyé. Mane, masalan, añçór uore hoor findiyaré thíyaiyé, uggúa endilla eriya. Toh Rosúl Pak sallallahu alaihi wasallam óde óde ozu banai Mosjide Nobowi Córifor mazé gólor goi. E thaimor mazé maiyafuaye muúntu aiyaré hoódde, "Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, tuñí hédinna kútba diyó de héçe, maiyafuaindór sotor dekíle ozu báñgi zaibói, tuñí héen hoiyó de no ni? Maiyafuaindór sotor endilla endilla cupai raká foré héen hoiyó de no ni? Tui yá one de añár sotor deikkó, onor ozu báñgi no zagói né?" Héen zehón hoiyé, Rosúle Pak sallallahu alaihi wasallame maiyafuaré ar oinno honó hotá no hoó. Yahudir maiyafuaré oinno honó hotá no hoó. No hoónor baade ki hoiyé? Ó fólana maiyafua, ó górganottí uá, uggúa mui fúñc dito hoiyém buli hoógoi za. Keén hoiyé dé ze? Ó górganottí uá, Allar Rosule hoiyé dé, uggúa fúñc dito hoiyé, héen hoógoi za. Maiyafua diyé duñr. Duñr zaiyóre doroza baijjé. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore hé zobanar Yahud Nasara beggúne hoóitte de ibá ahéri Rosul héen. Ibá Hátemur Rosul, Imamul Ambiya, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam de héen bekkúne zane. Yahud, Nasara, Kiristan, zeto dhoilla duniyar mazé insán asé, beggúne zane. Allar mazé zanai di félaiye. Tóu, ela maiyafua zaiyóre doroza baijjai baijjai ki hoór? Allar Rosule hoiyé de uggúa fúñc dibolla, Allar Rosule hoiyé de uggúa fúñc dibolla. Ehé. Honó maiyafuainde, honó morotfuainde Yahudir maiyafua ibálla hotá yó no hoó. No saáiyo. Hone doroza baijjar héen hoi, doroza kúli no saáiyo. Tóu, ela maiyafua góror sairó dhák fakka fakka guzorer. Allar Rosule hoiyé de fúñc dibolla, Allar Rosule hoiyé de fúñc dibolla héen hoi. Ek cíddorottí, kirkirir cíddorottí, taga loiyaré fúñc uggúa dhulai diyé. E górwala maincé. Tóile maiyafua guzorer de héçe, fakka fakka fúñc tuwai tuwai guzorer de héçe, fúñc faiyé. Fúñc faiyé mottor maiyafua duñri loiyaré Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor átot dite de asé. Rosule pak sallallahu alaihi wasallame maiyafuaré hoódde, "Ó maiyafua, tui fúñc hoçé faiyós?" Fúñc átot dite de asé, Allar Rosulor átot dite de asé. Yahudir maiyafua óiye. Allar Rosule hoódde, "Ó maiyafua, tui fúñc ibá hoçé faiyós?" Tóile maiyafua hoódde Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore, hoódde, "Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, mui beca beci doroza baijjaiyum, honó maiyafuainde, honó morotfuainde more no saá, molloi no mate. Mui góror sairó dhák fakka fakka iyaré Allar Rosule uggúa fúñc dito hoiyé, fúñc dito hoiyé, guzoror modde héçe ek cíddorottí kirkirir fúñc ibá taga loiyaré dhulaiya faiyóm ar duñri loiyaré onor átot ainnóm de." Hétukkúnor mazé Rosule pak sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó maiyafua, e hítararé, hítarar zodi sotót dekíle, ozur hálotot ozu báñibo hoiyóm de. Tui no, tui no, tui age ze lenda, ehóno hé lenda." Muúmenor sotót dekíle ozu báñibo hoiyóm de, e hítarará, zetará tor uzu no saá, tolloi no mate, hítara zodi sotót dekíle ozur hálotot ozu báñgi zaibo hoiyóm de. E maiyafua buzíyaré hoódde, "Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, moró ekkána tarár dóilla muúminor bútore golai felo, musolman bano." Hotá buzí né? Toi e maiyafua zibá Bangladecor maiyafua, Mistor Abu Maji sáb, añárar brother zibá hañdera, ekké ekké guzoredde besara bura háliya. Ze hát tuliyaré boñlor tol deháiyaré, óine matá uidda, boñlor tol deháiyaré, híba misil goré diya, elekconot duñre de, beçaindor thalor mazé, Islamor bútore asé né, asé né, Abu Majid? Islam hoçé tuñí Allar pak zagat no né? Ó Mastor Abu Majid sáb, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame Modina Corifor Mosjide Nobowi Corifor mazé hoiyé de hotá iín. Arofor razar biçiyain hono hílla dikkó né? Arofor razar biçiyain hono misilor mazé matá uidda, boñlor tol dehái dehái, át tuli tuli, elekcon hoi hoi, raza hoi hoi, duñijje de hílla asé né? Ze maiyafualla ekké ekké hañdor ibá Islamor bútore asé né? Ze duwá maiyafua Bangladecor mazé uiththé, híin uggúa Islamor bútore nái? Ó mastor Abu Majid, Allar Rosule ki hoiyé dé? Fordar mutalek ayat nazil óiye dé, híin zettór mazé kútba der ummotore, Yahudir maiyafuaye fúinne. Yahudir maiyafua hoódde, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, one añár sóto deikkó, onor uzu no bane. Ó falana górot zawa, uggúa fús dito hoiyé, hoói za." E maiyafuain híine tolloi maitté né? Tui honó deikkós né? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maiyafuain hé górot no dehómo, no matiyó. Islam hondin soó na? Iya beçaindor thale thale, lak kuthi beçaindor mazé thale, bol ottol dehái dehái, át tuli tuli duñredde, matár hoçé hoçé, tolfet hoçé, bol ottol. Iya ki? Iya ki? Islamot niligi di bodiri or. Hoçé hana bura hale engori hañdiyare, suk borbad dor. Abu Majid. E fura Arkanore borbad de felodde tuáñrar dóil maincé mor bái. E tuáñrar dóil maincé fura Arkanore borbad de felodde. Arkanor Rohingya báindore dóngco gorí felodde. Mastor Abu Majid hontú hoila de, ita mastor keéngori óiye? Mastor hontú óiye Abu Majid? Nam ekkán Abu Majid diye buli ite ende mastor ói giyói niki? Hon iskulot fona foijje mastor Abu Majid? Zerbadi zinzira, Abu Majid hoó de híte, zerbadi zinzira. Híte aijja rui dibo, hailla háñri dibo, hoó de manúic íba. Taré keéngori mastor Abu Majid bóli hoiyar dhahor. Tuñí yó borbad de felor, Rohingyar zubanor hotáre tuñí yó borbad de felor. Manúic sinó né, Abu Majid mastor ki haré hoó, moói sinó né? Moloi haré hoó, mastor haré hoó, moói sinó né? Mastor Abu Majid hoó de íba, mastor salthikut dhahaite hoó de ítar ekkán. Keéngori mastor hoila ítare? Ítar hotágan no dehó, hafi hafi, hafi hafi, hafi hafi, gir gir, gir gir, gir gir goré de galore. Ítar zuban nan só. Íte hók hotá hoó né? Íte mosjidor modde ujat kane honódin? Mosjidor uzu añçe né? Mosjidor modde honódin ujat kane fusár loi só sai? Ya Rabbi. Allah hefazot gorouk beggúnore. Íte táke de zagaganor manúicunottú fusár loi, íte mosjidor modde zane. Keéngori mastor Abu Majid hoór hítare. Allahu Akbar. Te mastori hoçé foijje, fonna hoçé foijje hín, iskul hoçé foijje, salthikut asé né? Ei hín hodún de asé, areggúa nur fattór gilas uwa. Añárar decór bañdoror dóil fal mari mari, fal mari mari, tuáñrar matár uottún 80 házar goijjé, tuáñra hoi faro né? Itattú uggúa saá, itattú uggúa sona, itattú uggúa mukruna, itattú uggúa kausi, itattú kilifan. Guçur, guçur, guçur fal mari mari nasi nasi házar goi boñt diyaró maincóre. Hakiki ham Rohingya zatolla hono gorér mor báiyain. Hakiki ham hono gorér. Ziín murar zoñlor modé góli giyé goi, moidanot lami giyé goi, yar 40 bosór age lóti. Sók añçá sailé hottá be hakiki ham hone gorér, hotá hone bicí hoór, hone har matár bóuttu fal der, iín beggún dóra háibo, sók kaçí só, hísab gorí só. Iín eçé de asé, maincór uggúa saá háibolla, ek kili fan háibolla, duwá bák háibolla, fuçur, fuçur, fuçur mater. Iín e koumor ham gorédde. Ó bái, iín hotá bicí aiyér ni. Ekkená gorí maf gorí diyó na. Assalamu alaikum.